بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. صدق الله العظيم. Bann frer an Islam, a sak fwa ki ena enn problem dan lanvironnman, Allah subhanahu wa ta'ala, li anvway enn mesaze kom avertiser pou gid limanite, pou gid imin. Kan nou pe koz problem dan enn lanvironnman, an dot mo nou pe dir se pese ou dezobeisans. Alor, kestion ki nou poz noumem, ki ete sa pese? Repons, li kom swit. Enn pese, li vedir ki enn aksion ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou pa fer, parski li ena konsekans lor dounia e dan axirat. Allah subhanahu wa ta'ala, kreater de sa lekor imin la, li pli kone kouma dimoun bizin servi so lekor, kouma li bizin konport li. Sak lalwa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan Koran, se pou dibien bann dimoun, parey kouma ena enn manuel oubien enn katalog dan enn aparey elektronik, nou swiv tou so bann konsign ki finn donn nou alaletre. Pou nou, insan, nou ena kom manuel oubien katalog Koran, e tou lord ki ena dan Koran, li konpatib avek insan e so natir. Alor, kan nou revinn lor pese, nou kapav definir pese kom swit. Enn pese, se enn aksion ki, kan nou fer li, nou pou soufer to ou tar. Nou pe fer limem, oubien nou pe fer noumem ditor. Kan nou pe dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala, se koumsi nou pe deklans lager avek noumem, nou prop natir. Antan ki bann intelektiel ki viv dan lemond modern, nou tou dakor, si nou mal servi enn laparey elektronik, li pou kase. Si nou alim nou televizion enn santenn de fwa par zour, nou dakor ki televizion la, li pou kase, oubien so lekran pou brile. Pareyman koumsamem, nou fer pese kontinielman, ena enn konsekans pli divan si nou pa retourn lor semin drwat. Les nou get enn kout konsekans de pese lor bann pep ki finn fini pase avan nou. Premie, se Adam alayhis salam limem, Aboul Bashar, papa de limanite. Adam alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn tir li depi Jannah akoz pese ki li finn fer. Answit, nou gagn Iblis. Iblis ki ti krwar dan Allah, ki finn obeir Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala finn tir li osi depi Jannat akoz pese ki li finn fer. E answit, nou gagn pep de Nouh, Nouh alayhis salam. Allah subhanahu wa ta'ala finn nway zot dan enn inondasion. E pep de Ad, Allah subhanahu wa ta'ala finn detrir zot avek enn divan bien violan. Pep de Samoud, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer enn gro tapaz bien for ki finn exploz zot leker. Pep de Lout, alayhis salam, Allah subhanahu wa ta'ala finn pini zot par lapli ros. E Faraon, kouma nou kone, li finn nwaye dan lamer. E alafin, Qaroun e so fami, later finn aval zot. Avan ki nou get lepok de nou profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou fer enn remark lor sa bann pep la. Lout alayhis salam, komie pese zot ti pe fer ki ti grav? Enn sel pese, se sodomi. Adam alayhis salam, komie lord Allah subhanahu wa ta'ala li finn kase? Se enn sel lord, se pa manz sa fri ki lor sa pie la. E answit, Iblis, ki ti enn gran adorater Allah subhanahu wa ta'ala, komie kiksoz de mal li finn fer pou li et modi? Enn sel, se fakhr, li finn ena lorgey, li finn ena fierte lor kreasion de Adam alayhi salam, ki mwa mo pli meyer ki Adam, akoz mo finn et kree avek dife e Adam alayhi salam finn kree par later. Subhanallah. Tou sa pep la oubien sa bann individi la, zot finn et pini akoz enn sel pese oubien dezobeisans. Aster, get dan nou kontex, bann frer, nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou ena meday, nou ena meday an lor, lor dezobeisans, konpare a bann pep ki avan. Nou lager pou fer pese e nou fier de sa. Komie lord Allah subhanahu wa ta'ala nou pe kase? Zina, adilter, kopin, kopinn, noumem nou ena meday lor ladan. Lamizik, noumem nou ena meday lor ladan. Mo vwazin finn met lorkes zour so maryaz, me mwa, mo pou fer enn tipe pli extra, mo pou met DJ. Mo vwazin, oubien tifi mizilmann, tifi mizilmann ena tatwaz lor lekor e li pe kasiet sa avek so ti rob. Partou nou pe fer zefor pou fer plis pese. Kot nou pe ale, bann frer? Si bann pep avan avek enn sel pese oubien enn sel dezobeisans, zot ti pe sibir sa konsekans la instantane, me aster nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, si ti ena pou sibir konsekans de nou bann pese instantane, later ti pou an mod kalamite natirel e pandemi toutlong lane. E nou revinn a lepok de nou Profet sallallahu alayhi wa sallam. Nou Profet sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou dan hadith Ahmad, enn dimoun li kapav pa gagn so nouritir lakoz enn pese ki li finn fer. Kan nou get sa hadith la dan enn fason pli larz, vedir kan nou fer pese, Allah subhanahu wa ta'ala, li diminie nou rizq, li anlev benediksion e baraka dan mo reveni, e answit, ki nou dir, kifer nou pe gagn sa problem la? Oubien kifer nou pe gagn sa kalite problem la e nou frer, li pe viv dan bien li? Al verifie kot nou pe fote, avan ler la nou pou trouve kifer nou dan otan difikilte. Kone bann frer, ki pese li amenn ver enn insekirite mantal e spiritiel, tandis ki lobeisans, kan nou pe fer bon aksion, li amenn ver trankilite, sakina, lape despri e spiritiel. Raporte par Safiya radiyallahu anha, li dir, dan enn hadith Ahmad, pandan ki, oubien pandan regn de Umar radiyallahu anh, pandan ki li ti kalif, later de Madina ti pe tranble, e la Umar radiyallahu anh dir, "O bann dimoun, ki ete sa? Ki pe arive? Kifer otan vit zot pe fer pese? Si sa arive ankor, mo pa pou res parmi zot." Umar radiyallahu anh ti pe gagn traka kan later ti pe tranble akoz dezobeisans lor later. Nou, mizilman, 21em siek, kan ena lapli toransiel oubien inondasion, ki nou dir? Get sa problem la. Get sa problem la. Plan finn kraze sa wikenn la. Pa pou kapav al diskotek. Les li, kan letan refer, nou pou ale. Kan finn ena premie vag Covid, ki nou finn dir? Ah, pa pou resi get sa fim la lor gran lekran sinema la. Me les kan gouvernman tir konfinnman, nou ava al gete. Subhanallah. Enn sinp tranbleman de ter, Umar radiyallahu anh ti pe gagn traka de so lantouraz, lor konsernan pese e dezobeisans. Nou, mousalman, nou, mizilman, nou pe gagn pandemi, nou pe gagn inondasion, nou pe gagn tsunami, nou pe dir, kan sa pou termine, kan pandemi termine, kan tsunami termine, kan inondasion termine, lerla nou pou al fer seki nou ti anvi fer kom pese oubien dezobeisans. Enn gran diferans ant Umar radiyallahu anh, so reaksion, e nou, nou reaksion vizavi a bann pandemi, vizavi a bann kalamite, sa li montre nou ki nou dan boukou lignorans e dan boukou linsousians. Sa se premie parti de sa leson la, bann frer. Inshallah, semenn prosenn nou pou kontigne. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم.